Nikhat hi Jennifer le ajipa jong in a aum lhon pet na hin, ajipa koma chun thinglhang langa ache nom dan le kihuilha thu koma apotdoh nom dan chu ahilsah in, ajipan jong phat sotpi achen khom lhon jouva jong kihuilha jong apotdoh pi kha lou chu agel in ahile, aman jong thinglhang langa che ding chu lung chu ahin gel in, ajinun jong gam le mol ho jong kave le le u hitin, vah thei theina a vah u hitin, kihuilha u hite, ichapa jong len jong alen tan, tun lam jong ajot thei tan, khol a ahe thou tan, nachapa le eiho jong che khom u hitin, kihuilha a thinglhang lang jon dingin chedoh u hite tin, ajipa chu atemin, ajipan jong ajinu thusei chu agel in ahile, che nomna chu ahin nei in, amahon jong jinga nit-vah umlouna gam a thinglhang langa che ding ahitah jeh un, jan chu matah a akicholdo un, ajing ahin, jingkah matah a chun poh ho akisem un, gari a thinglhang lang jon a chun ana kipatdoh tauvin ahi. Hiti chun Jennifer le ajipa le achapan jong lamsao ajot jiji u chun, alele to ahile, lamkah lah a chun gam le mol ho ave khom ji un, abang le lim akila pa un. Hiti chun nom chu asah lheh jing un ahi. Amahon jong lamsao ajot diu, jingkah lang le alhun diu ahi jeh chun, jan a chun ajinu a imut lhah a, achapa a imut lhah jou hin, Jennifer ajipan jong gari chu ahin tol in, thinglhang lampi chu ahin jot jing tauvin ahile, phabep pi ajot doh jou hin, gampi gammang sung lah hi ahin pha tauvin ahile, Jennifer ajipan jong gari ahin tolpeh laitah ahin, lampi a signboard khat a shortcut lampi akitah chu ahin mu phat in, aman jong chomkhat chu ave den in ahile, shortcut lampi hi kiho chule kilhung jong kilhung vah intin, ilel jong choldo um intin, shortcut lampi hi kiho paipai tante tin, ajinu le acha chu aven, ajinu chu doh ding atin ahile, ajinu le achapa chu a imut nop val cheh in, Jennifer ajipan jong ajinu le acha chu hou talouvin, shortcut lampi chu ahin jotpi in, gari chu ahin tol tan ahi. Hiti chun phabep pi ajot doh lhon jou hin, shortcut lampi chu ahahsa cheh cheh in, lampi anop mo val cheh in, gari chu teibanga atol hat jou tapon. Hitia amaho jong ahung jing lai un, kining louva chun gammang lah sung khat ahin phah uva hin, gari chu ahung kisat dehduh in, Jennifer ajipan jong amasang lang avet puma gari ahin tolpeh laitah a chun, kining louva hin lampi aning khat langa kon ahin, sa avom mong vom jing khat ahung lhai pai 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 in, lampi chu ahin khel tan pai pai in, Jennifer ajipan jong gari atolpeh laitah a chun, athilmu chu aven ahile, mihem lim tobanga amun, ahinla gancha banga kengli a achop jeh chun, mihem hidinga ginmona aneipon, aman jong gari amirror a chun anunglang chu aga ven ahile, gamsa achop phaina a chun ima amu tapon, ama jong gamsa maimai hinte tin gari chu athah a ahin tol kit in, lam chu ahin jot jing tauvin ahile, phabep pi ahung doh jou uva hin, gamsa vom let lut in ahin paltan ding kona, gari ahung kithin banga chun ahung kithin kit in, gari chu kining louva ahung thin ahile, Jennifer ajipan jong gari kining louva khut khat na ahung thi phat na chun, gari chu athah a start ahin bol in ahile, iti gari start abol a akai lou phat na chun, Jennifer chu a imutna a kona ahung thoudoh paipai in, ajipa koma chun, "Ipi ti ham?" tin adong tan ahile, Jennifer ajipan jong, "Lampi anop mo toh ahile, kining louva gari katol laitah in, gancha tobang avom avom jing khat hi lampi a ahin paltan paipai in, ken jong kakhel lhah jouva chun gari chu kahin tol bebe in ahile, gari kining louva ahung kisat kit in, gari ahung kisat toh kitoh chun gari chu ahung thi paipai e. Iti start kabol kit vangin gari lah akai mong mong tapon, asetna ipi um hitadem tin lungdong tah a aum pet laitah ahin, Jennifer in jong gari chu iti kining louva athi thei ahidem, asetna lah nidanga aum jipon, lamsao iti ijot jongleu gari lah ase khapon tin, chomkhat chu gari chunga atoukhom lhonin, ajipan jong gari hi asetna kahin vet ding ahi tin, gari chunga kona chun akumlhan, gari chu ahin check in ahile, iti gari ahin check vanga chun gari asetna ding himhim amu joupon. Jennifer ajipan jong asetna ding himhim gari amu lou phat na chun gari sunga ahung lelut kit in, gari chu start abol kit in ahile, gari chu akai chom tapon. Ajinun jong asetna um em tin adong tan ahile, ajipan jong iti asetna kahol vangin kamu jou mong mong poi tin, lungkham tah a chun gampi sung lah chun aum khom un. Amaho jong hitia aum khom pet laitah un, kining louva chun gari chung chu ahung kihot dehduh in, gari ahung kihot dehduh a chun Jennifer ajipan jong aumna kom lah chu ave le len ahile, gari aning vel ho a chun ima amu chom pon. Hitia amaho jong jan noiya aum sot nauva ahile, boina khat atoh ding u chu ahet phat in, ahipoi, gari hi hilai muna dalhah u hitin, ikal langa khun che be u hitin, in khat aum jinga ahi jongle kicholna ding hol u hitin, jingkah joh le hilai mun langa ahung kile kit joh u hitin, gari hi semphat ding ngaito u hite. Chuti ahilouva ahile, hilai muna hi boina itoh cheh u hin, boina itoh sangun, igal langa khu jon be leu hin, khosung khat jong um thei ahin, in khat khat jong um thei ahi, tia asei phat na chun Jennifer in jong thil umdan chu agel in ahile, ajipa thusei chu dih asan, aman jong achapa a imut pet chu gari chunga kona chun apomdoh in, achapa chu ajipan ahin puh in, gari umna chu ahin dalhah un, agal lang uva lampi lang chu ahin jon tauvin ahi. Hitichun, itih lam ajot vang uva chun, in kiti umna mong mong apha mong mong tapouvin ahile, Jennifer in jong, kalel val jing tai, itih jot bebe jongleu hin, in kiti mong mong hi umlou ding ahitai. Nidanga iche jina a chun, hilai mun hi la kamu mong mong khapon, iti ahile, hilai mun hi kipha thei ham, ole, lampi hi ijot khel ngam u hitam, hiti tah in, lam jong asekhai poi tin adonbut in ahile, Jennifer ajipan jong, shortcut lampi ahi dan le, doh ding ati a ahile, a imut dop dan ho chu aseipeh in, amahon jong, upai dang aneilou phat un, lampi aban chu ahin jot be un ahile, phabep ahin jot doh jou uva hin, lampi khat ache tou, gammang sung jona ahin mu in, ajipan jong, hilai mun hi jon phot phot u hite, buh khat cha aum jing jongle, buh khat na chun kichol u hitin, in khat aum jongle, in a chun kithopina thum u hitin, kichol tau hite tin, amahon jong, hiche lampi chu ahin jui un, aban chu ahung kaltou bebe un ahile, gal a pat na chun, in khat thupi thim tah a kisa, len thim tah khat hi ahin mu un, Jennifer ajipan jong, hilai in mun khu jon paipai u hite, in dang la aum tapon, hiche in tailou khu, jotna ding dang aum tapoi tin, amahon jong, in mun lang chu ajon phei un, gal a pat na chun, in chu ave un ahile, in chu alui thim in, ahinla, insung asong chunga, Window a kon thamei vah chu ahin mu phat in, kinem tah a chun, "Hilai mun a kichol tau hite," tin Jennifer le ajuipan jong in mun alhun ding kon uva chun, in kot chu akiu uvin ahile, in kot akiu uva alo toh athu phat un, in chung langa konin mi khat hi ol ol a ahung kumlha chu polanga kona ahin jah jah un. Chomkhat chu anga un ahile, chomkhat jouva hin in kot chu ahung kihong lhan. In kot akihon jouva chun, tehse khat hin lim ahin kititna ahung doh chu amu phat un, tehsepi nun jong, "Ipi boina nanei u hitam?" tin adong tan ahile, Jennifer le ajuipan jong thinglhang lang ajot got lhon dan le lamkah a gari aset dan chu aseipeh lhon in, hichun tehsepi nun jong, "Chuti ahi ahile, hilai muna koima napanpi ding aumpon. Hijeh chun, jingkah joh le nanghon jong gari chu sempha jo tauvin," tin Jennifer le ajuipa koma chun aseipeh in ahile, Jennifer le ajuipa jong alung lhon jong adong lhon in, gampi gammang sung lah a, achangseh a in khat sunga tehse khat achen thei chu agel lhon le, dihthei asah lhon pon, ahinla amani dinga umna ding dang kineppi thei aumlou phat na chun, tehsepi nu koma, "Hepi, hilai muna hin tujan nei kicholsah tauvin. Jingkah le keihon gari hi kisem phat un katin, gari asem thei khat ahung lhai kha jongle kouvin katin. Keihon gari kasem phat jou phat leu hilai mun hi dalha tauvinge. Hepi, tujan seh seh chu hilai muna nei kicholsah un," tin tehsepi nu koma asei phat na chun, tehsepi nun jong, "Henge, insunga hung lut un," atin. Insunga alut un, insung alut lhah jouva chun, insung chu ave un ahile, insung hoa candle akivah ho chu amun. Chule insung jong chu anom lheh jengin ahi. Hichun tehsepi nun jong room sung khat na apuilut in, room sunga chun, "Hilai muna hin nangho kichol un lang, jan kho ahung thim lhah a pat in, room sunga patna iti thil gin najah jongleu hung pot hih beh un. Chule nakiholmo jing u ahi jongle, jingkho avah lhah masangin pot hih beh un," tin tehsepi nu jong room sunga kona chun ahung potdoh kit in, hichun Jennifer le ajipan jong achapa chu ave lhon in ahile, a imut anopsah val jeh in, amanin jong pon ho asuhtheng lhon jou phat na chun, lupna chunga chun akijam lhah un, ahinla lupna chunga akijam lhah jouva hin, Jennifer chun ajipa koma hin, tehsepi nun, "Iti jan chot nunga hilai muna kona polanga thil gin najah jongleu hung pot hih beh un ati ham? Chule nakiholmo jing uva ahi jongle, jingkho avah masangin hung pot hih beh un ati ahi tetem?" tia ajipa lungdong tah a adoh pet laitah a chun, ajipan jong, "Ahipoi, ipi hile eihon jong aman asei bang bangin, hilai muna pat in thil gin ima ijah jongleu kihetmosah u hitin, tujan chu kichol phot phot jing u hite. Hijeh chun thil gin ima ijah jongle nakihetmosah ding chu aphapen ahi. Aman hilai muna kona ipotdoh dinga chu adeilou jeh a, hitia chu asei jong hithei ahin, ima gel thupi hih in, jan jong asot in, jingkah itho lel diu ahi, kichol tau hite," tin jan a chun amaho jong room sungin nomtah a chun akichol u tauvin ahi. Hiti chun jan jong ahung sot cheh cheh in, jan sot nunga hin inchunga kona hin Jennifer in jong khong tobang akijep poh gin le mi chalo gin, mi poh gin chu room sunga patna ahin jan. Hiche thil gin ajah jah a chun a imutna a kona kho ahin hen. Amit chu aga hahdoh in, aman jong room sunga patna chun thil gin ajahna chu angaiyin ahile, insunga kon khong akijep puh gin tobang chu ahin jah phat in, alupna a kona chun achapa alaiya alupsah chu aven ahile, achapa aum tapon. Ajipa lele amu phat na chun Jennifer in jong room kot lang chu aven ahile, jan nilhah a room kot abon chu room kot kamna chu ana kihong tan ahi. Hichun aman jong achapa hi hoiya che ahitadem tin room sung ho chu ave lelen ahile, room sung lah a chun amu mong mong pon. Room sunga achapa amu lou phat in alung chu adong cheh cheh in, aman jong alupna a kona chun atoudoh in, ajipa chu thokhah ding atin, iti asuhkhah got vang a chun ajipa chun kho kiti ahe mong mong pon, nomtah a chun a imu teitei tan ahi. Hichun Jennifer in jong ajipa atho jou lou phat na chun lupna chunga kona ol ol a athoudoh in, room sung lah a chu achapa ave lelen ahile, achapa lah amu mong mong tapon. Aman jong room kot kihongsah a ana um chu amu phat in, room kot lang chu ol ol a anai phei in, kot akamna chu aven ahile, room kot akamna kihongsah a aum phat na chun room kot chu ol ol a ahong lhan. Room kot ahon lhah jou chun insunga patna khong akijep gin tobang, meicha puh gin tobang ajahna lang chu angai in ahile, hiche pettah a chun insunga patna khong gin ajah ho le meicha loh gin ajah ho chu athip chet in, aman jong insung ho chu achapa ave lelen ahile, iti achapa ahol vang a chun achapa chu amu jou mong mong pon, ama jong room sung langa hong kile ding ati laitah ahin, insung langa patna chun mi acha loh agin le apuh gin tobang ahin jamang philphul in, Jennifer in jong achapa hi insung chung langa kaltou ding ahi chu ginmona ahin nei phat in, aman jong insung kaltouna step na chun ol ol a akaltou in, insung chung akaldoh jou ahin, thil gin ajahna chu angai in ahile, insung ho chu alui dehduh in, maimom pan chu akai dehduh in, ahinla agal langa room sung khat na kon thil gin ahin jah phat na chun, aman jong ol ol a chun thil gin ajahna lang chu anailut tultul in, in ho chu ave lelen ahile, in a mi achen louna phabep pi ache ta ahi ding chu ginmona ahin nei phat in, alung chu adong cheh cheh in, aman jong achapa chu amin a akou tan ahile, agal langa room sunga kon ahin meicha loh gin chu athah a ahin ja kit in, aman jong room sung aphah ding kon a chun room kot chu hon ding atin ahile, kining louva hin anung langa kon mi khat ama umna lang jona ahung lhai phei bang a chun ahen. Hichun ama jong kichatah a chun gangchel a akile hei in, anung lang chu aven ahile, anung langa ima amu lou phat na chun athah a kot chu hon ding ati kit in, room kot chu hon ding ati laitah ahin, anunga kona mi khat in ahin nai a, ama umna lang ahin jot tobang chu ahin jah phat in, Jennifer in jong kichatah a chun athah a anung lang chu ale vet in ahile, ajipan aumna kom ahin phah chu amu phat in, ajipa kom a chun, "Ichapa hoicha um hitam, ichapa kamu tapoi," tin, ajipan jong, "Kei jong ka imutna a kon kahung khangdoh in ahile, insung chunga pat na hin mi ahusa gin le ahai cheh bulbul gin kajan. Insunga pat na mi puh thethu a alhai gin kahin jah phat na, ka imutna a kon kahung khangdoh in, room sung kavet le nang le ichapa kamu lou phat na, kei jong room sunga pat na kahung pot le insung chunga kon nacha puh gin kahin jah a, kahin jot tou paipai hi," ati phat na chun, ajinun jong ajipa in thil gin ajah ho le aman ajah ho chu lungdong tah a chun chomkhat chu agel in, chomkhat jou ahin, "Ibana room sunga kon in mi acha loh gin kajah e. Chule tehsepi nu jong insunga kamu momo tapon. Room sung ho hi kavet le la, mi achen louna phatchot tah a lut hitale akilom in. Hijeh a chu ken jong Room sung hi vet ding kati ahi e, i chapa hol hite tin, amanin jong room kot lang chu anai cheh cheh lhon in, room kot chu ahong lhon in ahile, room kot sunga kon a chun thil gim hi namse lut lut ahin ja lhon in, room sung ho chu ave le le lhon in ahile, chair chung khat a achapa ana tou chu ahin mu lhon phat in, amanin jong achapa chu akou toh atho lhon in, anai phei lhon in ahile, akom aphah lhon a chun achapa chu hoilouva chair chunga akingai a atou lhah chu amu lhon phat in, Jennifer le ajipan jong achapa chu khohetna dinga iti akou lhon a asap lhon vang a chun, achapa chun kho kiti ahe mong mong tapon ahi. Hichun amanin jong chomkhat tobang akou lhon a, akhohet theina dinga atahsa ho le a-op ho asotpeh lhon phat a chun, achapa chun kho ahin he nana in, kho ahin het jou a chun, achapa chu thil umdan adong lhon in ahile, achapa chun, Tehsepi, kaki ache val e, atin, aban chu ima seidoh theilouva chun, ati chu akithing lhan ahile, achapa chu Jennifer le ajipan jong ave lhon in, thil umdan dih thei asah lhon lou toh ahile, apet pet na chun achapa chu room sunga patna ahin puidoh lhon in, insung ho chu ave le le lhon in ahile, insung ho a jana candle kivah ho chu amit gam in, insung ho chu maimom pan akai deh duh in, thil umdan dih thei asah lhon lou phat in, room sung lang chu ajon phei un, room sunga athil le lo ho akipuhdoh lhon in, kot lang chu ajon phei lhon in, kot chu hon ding ati un ahile, kot chu ahong but mong mong tapon. Hitia kot ahon but mong mong lou phat uva chun, anung lang uva kon ahin, Tehsepi nun ol ol a thamei ahin kidet a, insung chung langa akalto kin tobang hi ahin ja un ahile, Jennifer le ajipa le achapan jong gangchel a ale kinung hei un, anung lang chu ave un ahile, hiche Tehsepi nu chun anoi lang avet pum a chun thamei chu ahin kidet in, step chunga akalto pet laitah chu amu phat un, Tehsepi nu chu alim le amaisu chu ave un, iti vet ding ati vang un amu theilou phat un, Jennifer ajipan jong ol ol a chun anailut gon ahile, Jennifer in jong nailut hih beh in atin, ahinlah ajipa chun Tehsepi umna lang chu anailut cheh cheh in, Tehsepi nu maisu chu aven ahile, jana in a ache ding kon uva Tehsepi nun kot ahin hon a, insunga amu banga chu ahi tapon. Mit a mu dinga jong dei umlou tah mel a amu phat a chun, Jennifer ajipa jong akichat toh ahile, hapen a chun apeng in, insunga patna jamdoh tau hite tin, amahon jong kot lang chu akidel teh un, kot chu hon ding ati un ahile, insung lutna a kot len pen chu ahong thei mong mong tapon. Jennifer ajipan jong kot chu achup toh alo toh athun, iti ahon got vang a chun kot chu akihong jou tapon ahi. Hitia kot akihon jou lou phat in, Jennifer in jong anung langa Tehsepi nu chu aven ahile, insung chunga kona amaho umna lang ahin vet chu, Tehsepi maisu chu insunga alut lhah uva amaisu toh akibang tapon. Amaisu chu meiya akihalna a atahsa le amai avun ho achom deh duh chu ahin mu phat a chun, Jennifer in jong Tehsepi maisu le avun le atahsa ho tol deh duh chu ahin mu phat a chun, akichat toh ahile, achapa akoma ding chu akhut khat langa chun atu in, ajipa koma chun, room sunga lailut tau hite tin, room lang chu ajon phei un, kicha tah a chun room sung alut lhah jou jou un, room kot chu abon tup chen un, room sunga kicha tah in aum tauvin ahi. Hiti chun room sunga kicha tah a aum pet laitah un, ajipa chun, iti ahile, in chu la ilut uva kon in kot chu la ahon thei ahin, tun ikinungle ding kon uva kot chu kihong but mong mong lou ham, tia lungdong tah le tija tah puma aum peh laitah un, inchung chunga kona chun mi khat ol ol a inchung noiya ahung kumlhah gin chu inchung chunga patna chun ahin jamang phulphul un. Amaho jong room sunga kicha tah a aum peh laitah un, kengkhonung gin inchung langa pat ahin jah u chu room lang jona ahung nai tultul in, room kot ahin phah ding kona chun amaho jong akichat val jeh un ati kithingdoh puma chun, paoboh ngam louvin kicha tah a room sunga patna angai un ahile, kengkholhah gin chu room kot ahin phah ding kona chun room kot laitah a chun akingan. Hiche pet laitah a chun room kot chu ha kibenga ahung kibengin, room kot akibeh jou jou a chun room bana konin tehsepinu akihal lih ding kona, a-o cheh bulbul pele, a-o suhdoh vah vah theilouva apen gin tobang chu room kot bana kona chun ahin jah un. Tehsepinu ahusa gin chu akichat jeh un amaho jong thipchetna room sunga aum khom un. Jennifer jong akichat val jeh chun achapa chu akoltoh thun, achapa chu amit sippi in, thipchetna phat chomkhat aum jou uva hin, room kot abana kona chun tehsepi meijin akah ding kona ahusa gin chu ahung thipchet in, tehsepinu chu a-o til dehduh u chun room bana kona ahung nuipoh lah lah in, chomkhat jouva chun room kal langa insung lang chu ol ol a ajon phei in, insung chung langa chun ol ol a akaltou gin le akengkhonung gin chu ajamang phulphul un. Chomkhat jouva hin akengkhonung gin chu athipchet tan ahi. Hitichun phat chomkhat jouva hin aumna mun chu athipchet cheh in, thil gin ima ajah lou phat un, Jennifer ajipan jong, hilai muna nangho ana um un lang, keiman insung lang khu chon in katin, kot khu hon thei hitam, keiman hin ve ing katin, kot khu akihon a ahile, hilanga hin hung kile kit ing katin, nangho kahung kou le ding ahi. Hilai muna patna kapotdoh nungle hung potdoh hih beh un tin, ajinu le acha koma chun ahetsah in, ahinla ajinu chun, hilai a patna room sung hi khel hih beh in, jingkho avah tengle hilai a pat in potdoh tau hite tin, Jennifer chun ana donbut in, ahinla Jennifer ajipa chun, ahipoi, hilai muna hin um sot leu hen, icha le nang le kei hilai muna patna potdoh theilouva i um uva boina itoh sang cheh cheh kah un, kiledoh ding hi ngaito u hite tin, Jennifer chun ajipa apotdoh ding chu iti ajah da vanga chun ajipa chu akham jou tapon. Ajipan jong room kot chu ol ol a ahong lhan, room sunga patna chun apotdoh tan ahi. Hitichun ajipa apotdoh jouva hin Jennifer in jong acha chu akhut khat langa akoltoh thun, ajipan in kot ahin hondoh a, polanga apot ding kal le ajipa ahung kile ding chu room sunga kona chun ahin ngah tan ahi. Hitichun phat chomkhat tobang ahin ngahdoh jouva hin Jennifer ajipa chu ahung kile momo tapon. Ajipa phat chomkhat jouva jong ahung kile lou phat in, ama jong alungkhamna chu ahung sang cheh cheh in, akichatna le ajipa ahung kile lou chu aki achan. Polanga pot ding la akichat kit jeh chun, kot jong chu ahong ngam tapon, room sunga acha toh ajipa ahung kile ding chu angah ngah jing lai in ahi. Hitichun phat jong ache cheh cheh in, ahinla ajipa la ahung kile momo tapon. Room kot bana kona chun ajipa hosan le acha lona gin, akeng khonung gin ima ajah lou phat in, Jennifer jong alungkhamna chu asang cheh cheh in, ahinla room sunga patna ima alo thei lou phat na chun, aman jong achapa chu aven, chomkhat jouva hin, Boi, hilai a patna ahung pot hih beh in, tin aman jong Achapa chu room sunga adalhan, ol ol a chun room kot chu ahong lhan, polanga chun insung lang chu ave le le in ahile, kotphung langa chun ajipa la amu tapon. Insung ho a chun ajipa ahol le le in ahile, insung ho a chun jong ajipa chu amu jou mong mong tapon. Hichun Jennifer in jong ajipa chu insunga patna akou toh thun ahile, insung langa patna chun, "Hilanga ka um e," ahin ti tabang chu ahin jomang philphul in, aman jong kichatah a chun ajipa asoh chu angai in ahile, ajipa asoh toh kilou asah tapon. Aman jong athah a chun ajipa chu akou kit in ahile, ajipa chun ahin donbut tapon. Hiche pettah a chun insung langa patna chun thil gin hi ahin jomang philphul in, aman jong apehpeh na chun aga ven ahile, hiche tehsepinu chun lem akivah pum a chun insung chunga kona ahin ven. Jennifer in jong tehsepinu amai tol dehduh chu ahin mu phat na chun akichat toh ahile, apehpeh na chun room sung langa chun alhailut paipai in, room kot chu abon tup chet in, achapa chu aven ahile, achapa atousahna a chun ana um tapon ahi. Hiche pettah a chun lupna noiya patna thil gin hi ahin jan, aman jong adinna a kona chun ol ol a akun lhan, lupna noi chu aven ahile, achapa kichatah a ana um chu amu phat in, Jennifer in jong achapa chu lupna noiya patna akou doh in, achapa chun thil khat amu banga chun room ning lang chu ave ven ahile, Jennifer in jong ginmona ahin nei phat na chun achapan avetna lang chu aven. Room ning lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh a chun room ning laitah a mi um tabang vom le lutna atou chu amun. Hiche vom le lut chu huiya lengtho banga aum chu amu phat in, Jennifer jong akichat val jeh in, amit chu asing in, akhut to teni chun achapa chu amit asinpi in, chomkhat tabang amit asin jou chun amit chu ol ol a ahahdoh in, room ninga atouva avom a amuna chu aven ahile, atouna mun a chun ana um tapon. Hichun Jennifer jong akichat toh ahile, achapa chu atuhchah kit in, room sunga patna potdoh ngam louvin, kichatah a chun chingkho ahung vah lhah ding angah lhon tan ahi. Hitichun phat chomkhat jouva hin Jennifer in jong insunga patna hin ajipa pen gin le ahaosa gin chu ahin jomang phulphul in, ahinla ajipa hidinga aginchat lou phat in, ajipa asoh ajah vanga chun kihetmosah tah in, room kot ahon a ahile, acha jong athi lo thei ahet phat na chun, room sunga kona potdoh louvin, ajipa asoh le atuhchah gin ahaosa ho chu akihetmosah tan ahi. Hitichun jingkho avah lhah ding kon le hin, insunga patna haosa ajah ho chu ol ol a chun ahung thip cheh cheh in, chomkhat jouva hin insung chunga patna chun haosa ho chu ol ol a amang ho hoi in, jingkho avah lhah ding kon a chun amang paipai tan ahi. Hitichun jingkho avah lhah jouva hin Jennifer in jong room kot jong hong ngam louvin, room sunga achapa toh kichatah in aum khom lhon in, chomkhat jouva hin insunga inkot ahung kihon gin chu ahin jah jah a chun, Jennifer in jong apehpeh na chun room kot lang chu anai phei in, room kot chu ol ol a ahong lhan, insung chu aven ahile, tehse khat hin inkot ahin hon a, jingkho avah lhah jou ahi chu ahin het phat in, achapa chu room sunga kona apuidoh in, insung lang chu ajon phei lhon in, tehsepu umna lang chu ajon phei lhon in, tehsepu koma chun, "Nei kithopi in," tin adao tan ahile, tehsepu jong lungdong tah a chun Jennifer chu aven, "Ipi nati uva, hilai muna hi na um thei u ham?" tin adong tan ahile, Jennifer in jong, "Kajipa ahung kile tapoi, kajipa kamu tapoi, hiche na pat nahi," atin, aka toh athun ahile, tehsepun jong, Iti hilai in mun hi nung lhun thei ham? Lampi ho jouse la akikhah tan kam tam. Tun, hilai mun nung lut thei hi kalung adong mong mong e tin Jennifer chu adong tan ahile, Jennifer in jong jan lha a ajipan signboard na shortcut lampi akitah dan le themkhat agan jepna thei dinga aho dan le Lamka a gari aset dan, gari aset jouva akithopi ding le umna ding ahet lou phat uva, hiche lampi hi ahin jui uva ahile in amu dan le in chunga tehse numei khat aum dan le tehsepi nun in chunga agihsah dan u le thil umdan jouse athilto u chu aseipeh in, ajipa aholmo dan chu aseipeh in ahile tehsepu jong hiche thu ajah jah a chun akinglhap jengin, apetpet in chun, hilai muna patna potdoh hitin, athu hi seitau hite tin, in chunga kona chun polanga ahin puidoh in, Jennifer in jong, hilai muna hi ipi thil soh mong mong um a, kajipa jong tuchana kamu nailou ham, tin adong tan ahile tehsepun jong alim le amaisu kikhel puma chun, a-o kitheng detdut puma chun, hilai mun hi mun phatna gam ahipoi. Najipa chu holhol jongle chun, avel a nungmu tapon nate. Ven, hilai muna kona hi koima ahinga suhcha lou ahin. Tunin nang le nacha nasuhchat hi kalung adongin, kahin pahcha in, navangpha ahi e. Hilai muna masanga ana lut jouse chu koima ahinga ahung kiledoh khapon. Chule atahsa ho jong avel a akinungmu ji tapoi. Masanga hilai in hi jineilou numei khat mi hausa tah khat hi ana chengin, ama hin sum le pai nei le gou langa olmo lou le sana dangka doh kijem tha ahi jeh in, ama hin soh le chah tampi jong ana koiyin, ahinla phat le nikho ache bang ahin, ama jong ateh cheh cheh in, ateh nungin, anei le agou asum le apai ho chu sohna tunga ana koi ho chun ahin thangseh un. Jan khat hi ama jong room sunga a imut lhah jou ahin, tehsepi nu chu room sunga chun ana hal lih paipai un. Ahal lih jou ahin, anei le agou asum le pai ho ana pomang un, apomang nung un, tehsepi nu lha hi in a hung lang a, hilai in mun sunga alut lut chu koima ahinga ahung kiledoh ji pon. Atahsa jong ale kinungmu ji tapoi. Hilai in sunga ana lut ho le hilai in sunga ana thi ho chu nangho seh seh le najipa seh seh ahipoi. Mi tampi ana thi ahitan. Kei le kajinu jong hilai muna hi kana lut khah lhon jeh a, kajinu hi ana thi paipai ahin, kajinu ana thi jeh jong in sunga kalut lhon a chun, tehsepi nu chun, tua nangho nalut nau room sunga chun eisol lut un. Jan sot nung ahin, kajinu hin adangchah le ajun asuh jeh a, room sunga kona ana potdoh na a ama hi ana thi paipai ahin, kajinu tahsa iti kahol vangin tuni chanin kanungmu tapoi. Hijeh a ken jong kajinu hi hilai muna athina mun hi kanel jeh a, sun tengle hilai mun hi kachot jeh a, jan tengle jan sot tahtah hilai muna hi kei bang banga aji le achate toh ama thah ding deilou jeh a, hilai gammang sunga hi cheng den paipai kahitai. Phat cheh in kajinu kangai ji tengle hilai mun hi kana chun jin, aban koima athi theilouna ding le hilai in sunga alut theilouna dinga lampi jong kikhah tan a, signboard jong kiladoh paipai ahitai. Tunung sunga aum kit dan hi kagel a ahile, hiche tehsepi nu hin athaneina a jan sot nunga hilai muna alhai lele ho signboard hi ana musah ji ahi. Hilai mun hi dalha unlang, najipa holda tan. In langa kinungle tan, ajoule nacha le nangin jong najipa naholna a thina chan gei natoh thei lhon ahi tin upapan ana seipeh phat na chun, Jennifer in jong achapa chu ale nungpuiyin hilai mun chu ana dalha tan ahi. Hitichun, ajipa toh gari ana ngah lhon, amun aphah phah a chun, gari chu start abol in ahile, gari chu akai jin in, Jennifer in jong gari atol thei jeh chun, gari chu ahin tol paipai in, thinglhang lang chun talouva chun, ajipa ngaina le ajipa itnan, amitlhi puma in langa ahung kile tan ahi. Hitichun, phat le nikho achal banga hin, Jennifer in jong jan hi a imut cheh le, ajan manga chun, hilai in mun koma ana um jin, in mun koma ana um a pat na chun, in lang chu ave jin ahile, in chung chunga window a kon, tehsepi adahdoh na a kon a chun, ajipa hi amu jin. Ajipa chun, kithopi ngaicha a akou ji banga chun ahe jin. Jingkah ahung khahdoh phat hile, ajipa hi angai jin. Hilai in muna che ding bou chu alunga ahin gel tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Aban episode hi na ngainom uva ahile, episode nina um dingin comment langa hin sei tauvin. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.